Washu na ngoho iwe Mudzimu wa Israele. Mudzimu washu ri a zwi ḓivha zwa khotsi anga a ngaho iwe a huna. Muṋe washu ri khou vha livhuwa zwinzhi matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi u ri ṋea hafhu mutakalo wa kona u ḓo dzula hafha ra thetshelesa muḓinḓa wau vha tshi amba. Mudzimu washu ri khou dovha hafhu ra tenda na u fulufhela zwa uri a si tou ri tou vha vhakhetheswa nga maanḓa u fhira vhaṅwe vhane zwino vha dzi tshokoloni dzi fhisaho, vhaṅwe vhane ḓuvha ḽa ṋamusi a vho ngo kona u ḽi vhona. Muṋe washu tshi tou vha tshilidzi tshine tshi kha ḓi vha tsho lihelela kha riṋe. Mudzimu washu na nga tshenetsho tshifhinga ri tama u tshi shumisa ra u bindulisa. Mudzimu washu kha vha farise muṋe wa fhungo u ḓa na fhungo, vha nange dza mulomo wawe uri a bule oṱhe makumedzwa a bvaho ngei ṱaḓulu. Mudzimu wanga, ndi kaidza maanḓa oṱhe a muvhi Sathane, ane nga tshino tshifhinga a nga tama u ri tswela mihumbulo, a ri tswela vhoriṋe ra vha nnḓa ha fhungo ḽa vhone. Mudzimu wanga, ndi tama vha tshi ri farisa nga hetshino tshifhinga nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Amen. Ri khou livhuwa Mudzimu nga hanoni matsheloni a vhuḓi nga u tou rali ri tshi livhuwa na vhaeni vhashu kha vha bveho hayani kha vha tou dzhena gungwani vha takale ndi Mudzimu wavho a vha khou ḓa nga mistake Mudzimu o tou vha vhidza u ya vha funa na riṋe ri a vha funa vhaeni vhoṱhe vha khou tou tshina tshina nṋe nga ngomu mbiluni yanga ndi khou vhona vha tshi khou tou tshina tshina ro vha ṱanganedza kha vha bveho hayani kha vha ḓiphine nga Mudzimu Mudzimu u ya vha funa vha henefha kha ḓo reme roṱhe Mudzimu a ri fhaṱutshedze Mudzimu a ri tonde a ri nga ḓi ra tshena tshifhinga sa zwino tshi vhudza mushumo kono ḓi amba zwa uri ro no ḓivha murahu nyana ha tshifhinga mara ro tshi fara ri ḓo tshimbila Mudzimu a ri fhaṱutshedze hezwo zwoṱhe zwo ri lingana hu na mafhungo ane nda humbela kha Mudzimu uri baba ndi nga ri mini musi ndi tshi amba na vhana vhau nga haluni matsheloni a vhuḓi nga u rali matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi Mudzimu vha imisa maipfi afha nga ngomu muyani wanga ndi khou tama zwa uri khaladzi yashu afha Muḓinḓa wa Mudzimu Vho Madume vha mbo ḓi ṱavhanya vha ri vhalele one nga u fulufhedzea kha ḓo mbalela mafhungo kha bugu ya Daniel chapter 3 a mbalele verse 16 to 29 ndi khou tou vhala nga u tou ralo uri ndi ambe zwavhuḓi khathihi ndi ambe u ṱanḓavhuwa Daniel chapter 3 verse 16 to 29 kha ri vhalele one nga u fulufhedzea Mudzimu washu vha ri fhaṱutshedze. Shadraka na Meshaka na Abednego vha fhindula vha vhudza khosi Nebukadnezara vha ri, A thi tshee na ḽa u fhindula ḽeneḽo ḽe wa amba. Ha itwa zwenezwo, hone Mudzimu washu ane ra mu rerela u ḓo kona u ri lamulela ṋanḓoni i dugaho ya mulilo, na u ri lamulela zwanḓani zwau thovhela. Hone a sa ri lamulela, ri vhudza henewe thovhela ri ri, Midzimu yau a ri i gwadameli. Itsho tshifanyiso tsha musuku tshe wa tshi imisa a ri tshi loshi. Nebukadnezara a no vha vutshela nga vhuhali, tshifhaṱuwo tshawe tsha tou shandukela Shadraka na Mishaka na Abednego. A mbo ḓi laedza a ri ṋanḓo i vhasedzwe i fhire ya misi miṅwe kaṱanu na kavhili. A mbo vhudza vhanna, vhone vha maanḓa kha vhadziammbi vhawe, a ri vha vhofhe Shadraka na Mesaka na Abednego uri vha yo kudzwa ṋanḓoni ya mulilo u dugaho. Avho vhanna vho no vhofhiwa vhe na dzinguvho dzavho na khanzu dzavho na miṅadzi na zwoṱhe zwe vha vha vho ambara, vha mbo kudzwa ṋanḓoni ya mulilo. Zwino ngauri vho vha vho ita zwe khosi ya amba, vha vha sedzesa, mulilo wa mbo vhulaya avho vhanna vhe vha isa Shadraka na Mishaka na Abednego ṋanḓoni. Vhone murahu havho Shadraka na Mishaka na Abednego vha mbo ḓi wela ṋanḓoni vho vhofhwa. Khosi ya mbo kanuka ya ṱavhanya u takuwa ya vhudzisa magota ayo ya ri, Naa a ro ngo vhofha vhanna vhararu ra vha kudza muliloni? Vhone vha ri, Vho vha vhe vhararu thovhele. Khosi ya ri, Khee ndi khou vhona vhanna vhaṋa vhane vha khou tshimbila muliloni vha songo vhofhwa, mulilo u sa vha iti tshithu, wa vhuṋa ene u nga ndi mukololo wa vhadzimu. Nebukadnezara a mbo sendela muliloni wa ṋanḓo ya mulilo u dugaho a ri, Shadrack, Mishak, Abednego, inwi vhaḓinḓa vha Mudzimu wa ṱaḓulu, ibvani afho ni ḓe fhano! Shadraka na Mishaka na Abednego vha mbo bva fhaḽa muliloni. Vhavhusi na vhakomana, zwinduna na magota a musanda e a vha o kuvhangana, zwino vha vhona vhaḽa vhanna vhavhili. Zwino vha vhona vhanna vhaḽa kha mivhili yavho mulilo u songo vha ita tshithu, mavhudzi avho a songo vhavhiwa, dzinguvho dzavho dzi songo swa, na munukho wa mulilo vho vha vhe si na. Nebukadnetsara a mbo ri, Nga hu khoḓiwe Mudzimu wa Shadraka na Mishaka na Abednego, nga hu a ruma muruṅwa wawe a lamulela vhaḓinḓa vhawe vhe vha fulufhedza ene, vha hana mulayo wa khosi, vha kumedza vhutshilo havho, nga u vha si tende u losha muṅwe mudzimu a sa vha Mudzimu wavho. Zwino mulayo wanga ngoyu. na mirafho na dzindimi, ane a nyadza Mudzimu wa Shadraka na Mishaka na Abednego u ḓo remekanywa, nnḓu yawe ya fudzekanywa, ngauri a hu na muṅwe mudzimu ane a kona u lamulela sa hezwi. Shadraka na Mishaka na Abednego khosi ya mbo vha ita vhahulwane kha ḽeneḽo Kha ri gonye maṱo. Baba vha ḽiṱaḓulu dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, Jehova Murena Mudzimu wa tshilidzi, ri a vha livhuwa. Yesu wanga, ri livhuwa Mudzimu wanga u vhaliwa nga ipfi ḽau ḽa maanḓa. Ḽine Murena khotsi wa maḓoṱhe musi ḽo bva a ḽi vhuyi fhedzi. Jehova ḽi a ri ita nga vhuthu na nga tshilidzi ngauri vhone vho ḽi amba u vha fulufhedzea. Murena washu nṋe ndi khou rabela nga dzina ḽa Yesu Kristo ri tshi livhuwa ndamulelo heyi ngafha ngafha ine ra khou tenda uri dzinani ḽa Yesu na nga matsheloni haṋu ni a ḓuvha ḽa ṋamusi Jehova ri dzhia mafhungo, ri dzhia ipfi kha vhaḓinḓa vhau havha vhe vha ḓivhonadza nga khavho nga Yesu Kristo vha Nazareta uri Mudzimu a ḽiṱaḓulu riṋe sa vhana vhau ri tshi no khou tshila kha ḽino shango ri yo tshila ngazwo ngauri Mudzimu a ḽiṱaḓulu ṱaḓulu Mudzimu washu vha ya fhulufhedzea u swikela lini na lini nga Yesu Kristo vha Nazareta Jehova ri na Mudzimu a tshilaho ri a rabela amen. Hafha nga hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi vha tshi khou tama haya mafhungo vha tshi a dzhia vha a dzhia nga maanḓa nga muya wavho woṱhe vha dzhia nga mbilu yavho yoṱhe ndo vhea nga fhasi ha ṱhoho ine khou amba zwori mudzimu washu u a kona u ri lamulela kha ri ḓo ramba roṱhe ndo vhea nga fhasi ha ṱhoho ine khou amba zwori mudzimu washu u a kona u ri lamulela haya mafhungo arali vha nga lavhelesa zwavhuḓi musi ri tshi khou vhala ri songo ya ra ya kule kule ndi mafhungo ane a sumbedza gundo kha mudzimu washu ndi mafhungo ane a sumbedza nungo Ri khou vhona vhaṱhannga khevha vhararu, ndi vhaṱhannga vhararu vhe vha vha shangoni ḽa vhasili, vhe shangoni ḽa vhuthubwa, vhe shangoni ḽa Babele. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri havha vhaṱhannga musi vha tshi swika hafha Babele, vho vha vhaṱhannga vhe vha swika vhe vhaṋa, o vha e Daniele na Shadraka na Meshaka na Abednego. Havho vhaṱhannga vho tou ṋewa madzina vho Shadraka na Meshaka na Abednego, vho tou ṋeiwa. Hoyu muṱhannga we a vha a tshi pfi Daniele o ṋewa dzina ḽo pfi Beleshetsara. Hoyu hoyu muṱhannga we a vha hoyu ane ra khou ri Shadraka o vha a tshi pfi Hananya, hoyo o no pfi Mishaka o vha a tshi pfi Mesaele, hoyo no khou pfi Obedenego o vha a tshi pfi Asaria. Ndi vhaṱhannga vhe mukoma wa haningei shangoni ḽa Babele a tou vha ṋea haya madzina, ndi madzina maswa. Kha ri tou ralele roṱhe. Kha vha ndi vha vhudze ndi vhaṱhannga vhe vha thubiwa nga tshifhinga tsha khosi Yoyakimi muḓini wa Mudzimu kana khosi Nebukadnezare a ḓa a thuba lushaka lwoṱhe, Yerusalema ya kumbiwa. Hu pfi Mudzimu a i a i kumedzela kha kha khosi ya Babele, vha thubiwa, vha thubiwa na thundu dza dza nnḓu ya hone, vha ṱuwa vha ya Babele. Mara ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri musi vha hangeini Babele, hezwi vha tshi tou swika hangeini Babele, nṋe ndi khou nyanga u vhudza ha mafhungo ndo a vhea nga fhasi ha ṱhoho ine ya khou amba zwa uri Mudzimu washu u a kona u ri lamulela. Kha ri tou rame roṱhe. Hoyu Mudzimu washu hezwi vha tshi pfa hu tshi pfi u a kona u ri lamulela, hoyu Mudzimu a nga si sokou vha wana khamusi vho dzula badani kana vho wana. Ee, ndi khou nyanga u vha vhudza zwa uri Mudzimu washu u a u a kona u ri lamulela. Havho vhaṱhannga vhone vha tshi swika ngeini shangoni ḽa Babele, ipfi ḽa Mudzimu nge khosi Nebukadnezar a thuba na dziṅwe thundu dza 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 shangoni ḽa dza nnḓu dza nnḓu khethwa Yerusalema, a a ri kha ndi nangeliwe vhaṱhannga kha lushaka lwa Israele, kha ndi nangeliwe vhaṱhannga vhavhuḓi kha lushaka lwa Yuda, ndi nangelwe vhaṱhannga vha tsindele, ndi nangelwe vhaṱhannga vho ṱalifhaho, ndi nangelwe vhaṱhannga vha re na vhuṱali, vha ḓe ndi khou ṱoḓa uri vha trainiwe for 3 years uri vha vhe vhalanda vhanga, vha vhe vhaḓinḓa, vha vhe vhakoma kha ḽa kha ḽa Babele. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ha khethiwa vhaṱhannga vho Daniele, vho Shadraka, vho Meshaka, vho Abednego, havha vhaṱhannga vhane ra khou amba ngavho masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, havho vhane ra khou pfa upfi vho dzhena ṋanḓoni, a si vhathu phepho, vha vha tshi tou vha hanefha tsini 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 na khosi, vha vha vhakoma, vha vhakoma. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri mara mafhungo ane nda khou tama u vha ḓivhadza one kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, uri Mudzimu a vha lamulele, uri Mudzimu a tshimbile navho, uri vhone vha tshimbile na Mudzimu. Number one, vha funa u vha muthu ane vha ḓiilisa. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri musi havho vhaṱhannga vha tshi swika ngei shangoni ḽa Babele, hu pfi hezwi vho vho ṋeiwa, hezwi vho vho khethiwa, vho khethiwa vha vha vhakoma, hu pfi vha ṋewa vha ṋewa na mikovhe ya uri vha ḽe hezwi na hezwi na hezwi na hezwi zwi no tou bva musanda. Vha vho khethelwa zwavhuḓi zwoṱhe zwa shangoni ḽa Babele uri vha ḽe zwone. Nga iṅwe nḓila vha vha tshi khou ḽa resheni ya musanda, vha tshi khou nwa na re, ndi uri vha tshi nwa zwithu zwavhuḓi vha ḓivhe zwa uri zwithu zwi no nwiwa na u nwiwa musanda ndi zwone zwa maṱhakheni. Kha ri tou ramba roṱhe, ri khou vha vhudza mafhungo uri vhone vhaṋe vha tshi khou nyaga u pfana na Mudzimu, kha vha vhe muthu vhane vha ila. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri Daniele, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri Daniele nga ngomu mbiluni yawe a khwaṱhisa uri ene ha nga ḓishati dzitshika nga u ḽa zwiḽiwa zwa musanda na u nwa veini ya musanda. Kha ri tou ramba roṱhe, hoyo muṱhannga o tou dzhena vhukemvini, o tou dzhena vhukemvini ya Babele, hu pfi nga ngomu mbiluni yawe. Ndi Daniel chapter 1 verse 8. Kha vha kha vha vhathu vha fe ndi ṱuwe khathihi. He vhaṱhannga vho tou dzhena vhukimvini ya shango ḽa Babele, vho tou dzhena nga ngomu maṱhakheni. Mara ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ho muṱhannga Daniele o swika shangoni ḽavhuḓi, ho muṱhannga Daniele o swika kha fhethu havhuḓi hune a nga ḓiphina nga zwiḽiwa na nga u nwa, o swika fhethu havhuḓi he a ṱanganedzea uri a nga nanga u kona nahone a nga nanga u kona, mara hu pfi mbiluni yawe. Kha ri tou ramba roṱhe. Mbiluni yawe hu pfi a khwaṱhisa uri ene ha nga ḓishati dzitshika nga u ḽa zwiḽiwa zwa musanda na u nwa veini ya musanda. Kha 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 ṱavhanye ṅwananga. Daniele mbiluni yawe o vha o khwaṱhisa a ri ha nga ḓishati dzitshika nga u ḽa zwiḽiwa zwa musanda na nga u nwa veini i nwiwaho musanda. Yes. A humbela mukoma wa vhaḓinḓa a ri a tendelwe u zwi ita. Ei, a humbele vhukei. Good. Kha kha fhedzi. Mudzimu a mbo wanisa Daniele vhuthu na luvalo ha uyo mukoma wa vhuḓinḓa. Good. Hey, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri Daniele mbilu ya mbiluni yawe a khwaṱhisa. O vha o khwaṱhisa uri ha nga ḓishati dzitshika nga u ḽa zwiḽiwa zwa musanda na u nwa veini ya musanda. Hu pfi a humbela mukoma zwo ri please kha vha ntendele ndi ile hezwi zwithu. Hu pfi Mudzimu a mu wanisa vhuthu. Kha ri ṱoḓa roṱhe. Vhone uri musi vha tshi khou tshimbila kha heḽinoni shango, uri musi vha henefho muṱani hanoyo, musi vha henefho mushumoni hanoyo, musi vha henefho nḓilani haneyo, musi vha henefha kha vhutshilo hanoho, uri Mudzimu a vha protecte nga nḓila yoṱhe yo fhelelaho, uri vhone vha vhe na fhulu he vha vhe na fhulufhelo ḽa uri Mudzimu washu u ḓo kona u ri lamulela. Number one, kha vha vhe muthu ane a ḓiilisa. Kha ri ṱoḓe roṱhe. Kha vha vhe muthu ane a ḓiilisa. Kha vha vhe muthu ane a ḓiilisa. U ḓiilisa a si zwithu zwo leluwaho. Ri vha ri tshi zwi vhona na kale, ri vha ri tshi zwi pfa na ṋamusi vha kha ḓi thaidza. Vha hone vhakegulu vho Mafhaga, vha hone vhakegulu vho Manyatsha, vha hone vho Masini, vha hone na vhaṅwe vhaswa vha idzi ḓivha dzithai. Vha ri tshi pfa muthu a tshi thaidza ri thai tshankuna ndi lipo. Hezwi vha tshi fhindula vha ri ndi ḓamu ḽa khaladzi. Kha ri ṱoḓe roṱhe. Vhone u ḓiilisa ndi ndi u ila zwithu zwine zwa vha henefho ende zwi si kule na henefho. Kha ri ṱoḓe henefho. Kha ri ṱoḓe henefho. Vhone kha ri ḓivha nga hone ḽo naka ḽo ḽisidzana ḽo naka ḽitswuku nahone ḽavhuḓi ḽa maḓamu mahulu o aluwaho nahone o no naka. Mara ndi tsha nkunda ndi lipo. Kha ri ṱoḓe ndi tsha nkunda ndi lipo. Ee, kha ri ṱoḓe ndi tsha nkunda ndi lipo. Ah, ndi ḓamu ḽa khaladzi a ḽi fariwi. Kha vha ri ndi vha vhudze vha fara ḓamu ḽa khaladzi no vha songo vhonwa nga muthu vhone vha ḓo vha ḽifhefheṱwa. Arali vha fara ḓamu ḽa khaladzi naho hu si na muthu o vha rwaho vha ḓo tou zwi pfa zwori zwe nda ita zwone a zwi tshili. Vha fara ḓamu ḽa khaladzi vhone he a ri ḓivhi zwori ri nga vha vhidza nga dzina-ḓe. Ḓamu ḽa khaladzi a ḽi fariwi. Tsha nkunda ndi lipo. Kha vha ḓo ri ndi ḓamu ḽa khaladzi. Tsha nkunda ndi lipo. Kha vha ḓo ri ndi ḓamu ḽa khaladzi. Arali vha vhuya vha ḽi kona, havho vhaṱhannga ndi khou vha vha nga u ila, nga u ila. Muthu mu he havho vhaṱhannga u pfi vha humbela mukoma zwori zwenezwo zwithu vha zwi ile. Hezwo zwithu musi vha tshi tou ila zwiḽiwa zwa Babele, hezwi vha tshi tou ila veini ya Babele zwa takadza Mudzimu. Vha ḓivha Mudzimu a pfa a tshi zwi takalela, Mudzimu a pfa a tshi zwi funa uri vha no nga khevha ḽavho. Naho vha nga ngomu ngomu shangoni ḽa khakhathi, vhone a vha ḓidzhenisi khazwo. Hezwi ri khou tshimbila kha ḽino shango vhananga, uri ri pfane na Mudzimu, uri Mudzimu a vhe mulisa washu, uri Mudzimu a vhe protection kha riṋe, uri Mudzimu a vhe gundo kha riṋe, ri funa number one, vha funa vha muthu ane a ḓiilisa. Kha ri ralele roṱhe. Hangeini kha bugu ya Vharoma chapter 12 verse 1 to 3 i ri ndi a ni pembeledza vharathu vhanga ndi tshi humbela dzikhathu ndi tshi humbula dzikhathu ndi tshi elelwa dzikhathutshelo dza Murena ndi ri kumedzelani mivhili yaṋu i vhe tshidzimu tshi tshi tshilaho tshikhethwa tshi takadzaho Mudzimu ndi kone kushumele ko li fanelaho. Kha ri vhalele ngo ṱavhanya vhana ri vhale ngo ṱavhanya page fast nyana ṱavhanya ndi ta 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 ṅwananga a i vhale zwavhuḓi. Romans chapter 12 verse 1 to 3. Kumedzelani mivhili yaṋu, kha ri kumedzelani mivhili yaṋu. Hezwi vha tshi ḓa murenani vha songo dzhena, vha songo dzhena nga zwikunwe, vha sia ṋala nnḓa, vha songo dzhena nga ṱhoho vha sia mulomo nnḓa, vha songo dzhena nga thumbu na nthu, vha songo sia iṅwe miraḓo nnḓa. Ri a zwi amba tshiṅwe tshifhinga ri tshi wana muthu khoyu u na maṱamba, u na vhugai, u na zwitshele, ra zwi vhona zwa uri vho lovhedziwa mara mulomo wo sala nnḓa. Kha ri ṱo mulomo wo sala nnḓa. Hu na vhathu vho lovhedzwaho vhafunzi a vha ngo zwi vhona mulomo wao to sala nnḓa. Hu na vhathu vha mafeisi na musi vha dzikerekeni u soko funa u dzula khou rwa muthu, u soko funa u dzula khou rwa muthu nga mafeisi na nga dzimanngi na nga mipama. Vho ri vha tshi lovhedza vhafunzi vha sa zwi vhone zwanḓa zwa sala nnḓa. Haleluya. Zwino kumedzelani mivhili yaṋu i vhe tshidzimu tshi tshilaho tshikhethwa tshi takadzaho Mudzimu. Kha vha ḓa muthu a re tsini vha ri kumedzelani muvhili waṋu ma. Vha tshi vhona ri vha nga ḓikumedzela muvhili kha Mudzimu. Hezwi muthu a ḓikumedzela u fela noyo wa ḓikumedzela ene. Na Vhasotho vha ri ke a u shwela. Kha vha fele kha Mudzimu, kha vha dzhie muvhili wavho vha u kumedzele kha Mudzimu. Nga iṅwe nḓila kha vha shumele Mudzimu wavho nga mbilu yavho yoṱhe, kha vha shumele Mudzimu wavho nga u ṱalukanya havho hoṱhe, kha vha shumele Mudzimu nga tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha vha vhutshiloni havho. Kha i vhale ngo ṱavhanya ṅwana. Ndi a ni pembeledza hafha vhathu vhanga. Ya. Nga u elelwa dzikhathutshelo Ndi u elelwa dzikhathutshelo dza Mudzimu, Mudzimu o ri tshidza mani. Ndi ri, kumedzelani mivhili yaṋu i vhe tshidzimu tshi tshilaho. Vha vha vho mpfa vhona kha kha vha tori ana vho vha pfana. Vhone vho rembuluwa vhone vho tenda mani no lovhedzwa no lovhedzwa vho lovhedzwa ro lovhela muvhuso wa ṱaḓulu. Zwino Paulo khou tou amba uri vharathu vhanga hezwi no rali hafha hezwi nṋe ndi tshi khou vha vhona ndi khou vhona vharathu na dzikhaladzi ndi khou vhona vhomme na vhokhotsi ndi khou vhona vhana na he zwino ndi a ni pembeledza ndi a ni pembeledza vharathu vhanga ndi a ni pembeledza dzikhaladzi dzanga ndi a vha pembeledza vhabebi vhanga ndi ri kumedzelani mivhili yaṋu i vhe tshidzimu tshi tshilaho tshikhethwa tshi takadzaho Mudzimu. Read. Ndi a ni pembeledza havha vhathu vhanga Yes. nga dzikhathutshelo dza Mudzimu. Kumedzani mivhili yaṋu i vhe tshidzimu tshi tshilaho Tshi tshilaho tshikhethwa tshidzimu ndi tshithu tshavhuḓi tshi takadzaho Mudzimu. Tshi takadzaho Mudzimu. Kone kushumele kwa u shumela Mudzimu ko ni fanelaho. Ndi kone kushumele ka u shumela Mudzimu ko ni fanelaho. Kha ri ri ko ni fanelaho. Good. Ni songo ḓivhambedza na vha shango ḽino. Ni songo computer na vhathu vha ḽifhasi. Aiwa, Eh. shandukani kuhumbulele kwaṋu ku vhe kuswa. Shandukani, kha ri ri shandukani. Shandukani. Kha ri ri vha shandukani. Shandukani. Kha vha shanduke kuhumbulele ku vhe kuswa. Eish, kha vha. Uri ni kone u ṱalukanya uri zwine Mudzimu a funa zwi tshi itwa ndi zwifhio. Eish, kha vha ḓo pfa mani. Uri u funa zwivhuya na zwine zwa mu takadza. U funa, kha ri ri u funa, kha ri ri u funa zwivhuya. U funa zwivhuya. Kha ri ri u funa, he Mudzimu u funa zwivhuya, na Mudzimu u funa zwi mu takadzaho. Vhathu vha ndi nga tou sa one by one afha ṅwana mwanga amba, ndi tshi Mudzimu u funa na sofa, Mudzimu u funa lufuno, Mudzimu u funa ntini. Hey, ndi uri kha ri shanduke kuhumbulele ku vhe kuswa. Ri ṱalukanye zwo ri Mudzimu u funa zwi mu takadzaho na zwine zwivhuya. Ende ha funi zwithu zwi re tshiṱaha. Kha ri ḓo lavhelela roṱhe. Mudzimu nga vha ri fhaṱutshedze nṋe ndi khou tama zwo ri vhone nga hanoni masiari a ḓuvha ḽa musi number 1 arali vhone vha tshi khou nyaga u dzhena hafho dzhena u Shadraka kana Mesaka na Abednego arali vhone vha tshi khou nyaga u tshimbila sa vhaṱhannga havhaḽa vhe vha vhonala Babele vhone tsha u tou thoma number 1 kha vha vhe muthu ane vha ḓiilisa ha muṱhannga ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vha ri kha mukoma vha ri please vha ri khou tou humbela uri kha vha ḓo ri tendela ri zwi ile. Houḽa mukoma upfi Mudzimu a mu wanisa vhuthu a mu wanisa tshilidzi. Vhone hezwi vhone vha tshi ḓiilisa Mudzimu u ya vha wanisa vhuthu. U vha wanisa vhuthu muṱani wavho, u vha wanisa vhuthu mushumoni wavho, u vha wanisa vhuthu hune vha tshimbila hone vha ḓo wana zwithu zwavho zwi tshi sokou vulekana ngori Mudzimu u tshimbila navho. Kha ri ḓo rema roṱhe. He ndi khou na mushumo we vha vha sa wani mahoḽa na muṱani havho hu sina mulalo mahoḽa na ṅwaha vha wana zwithu sokou vulekana. Hayi vulekile masangwe. Hayi mara masiko. He vhone vha nga vhona zwithu sokou tou vulekana. Ndi uri hoyu muṱhannga ri kha ri tendeliwe. Baba kha vha ri tendele riṋe riṋe miroho a ri tami u tshila nga ṋama na mahalwa a Babele. Houḽa muḓinḓa vha ri mukoma ri vhananga ndi khou zwi pfa mara tshine nda shavha tshone ndi ofha musanda ndi khou tou ofha thovhela ngori a ḓo ri vha tshi ni lavhelesa vha nga ri vha tshi ni lavhelesa vha wana wewe no shoshovhana ni tshi nga no onda ni sa fani na vha vhaṅwe vhaṱhannga. Kha vhana vhaṱhannga vha ri no thovhela kha vha ḓo tou ri edzisa for 10 days. Kha ri ḓo ri 10 days. 10 days. Kha vha ḓo ri edzisa for 10 days. Riṋe ri tshi khou ḽa miroho ha vha riṋe dziṋama na nṋe ri tshi khou ḽa nṋe ri khou ḽa miroho fhedzi havhaḽa vha tshi khou ḽa dziṋama na dziveini. Hupfi mukoma ri ya ndi a ḓi lavhelesa hupfi a ḓi edzisa vhone vhaṱhannga vha khou ḓiitela miroho u nga ri a khou ḽa dzikhavhishi mitshaini zwipinishi vha tshi khou ḽa miroho yeneyi huṅwe vha tshi khou tamba na miswitshi na madelele na mavowa vha tshi ḽa na mabobola vhone muṱhannga tshi khou sokou kheina. Kha ri ḓo rema roṱhe. Hezwi ri tshi vha lavhelesa nga ḓuvha ḽa u 10 a wana maṱhanga a fresh. Kha ri ḓo ri wana maṱhanga a fresh. Kha vha ḓo ri ṅwana wa Mudzimu mani vhone vha wanale vha vha vhonale mani vha vhonale vha na anointing vha vhonale vha tshi shaina vha songo ḓionza nga zwa shango ḽino. Hu na vhana vha Mudzimu ṋamusi vho no khou tshimbila vha tshi lila ngo vhona zwine shango vha khou ita zwone vha khou lilela zwi re shangoni. Hupfi ni songo ḓivhambedza na vha shango ḽino. Ni songo ḓivhambedza na vha shango ḽino shandukani kuhumbulele. Na musi vhone vha tshi khou tshimbila nga milenzhe muṅwe muthu a ḓa a fhira nga BMW vhone kha vha tshimbile. Kha ri ḓo rema roṱhe. Ni songo ḓi neta vha ima murunzini. Ah, nṋe ḓuvha ḽanga sa fhela nḓilani nṋe ndi a ḓi hai. Kha vha ye phanḓa. Arali muṱani wavho u sa athu vha na tshiṱofu na muḓagasi wo dzhena wo tou rali kha vha bike nga khuni. Nahone kha musi dzi dza mpani fhedzi vha tou rema dza misamba nḓou dzedzi dza miunga hanefha thavhani vha reme na mirenzhe hanei. Hone ri dzula u thavha hanefha maṱoko ri ashu hanengei hu na mitondo na mithowa ndi ya kale no thuba. Kha vha ḓi bikele nga mithowa yavho vha bve kha zwiṱofu zwa vhathu. Kha ri ḓo reme roṱhe. Ni songo ḓivhambedza na vha shango ḽino. Kha vha ri vha vhudze vhomme miṱa minzhi ine vha khou vhona ṋamusi i tshi I tshi khou sileka ya vha fhasi fhasi miḓi minzhi ine ṋamusi vha khou vhona sa tshimbili zwavhuḓi vhathu vha khou ḓivhambedza. Kha ri ḓo ri u ḓivhambedza vhana. Kha ri ḓo ri u ḓivhambedza. To dzhena nḓuni ya muṅwe muthu vha tshi khou tou kanda sitting room ene vha tshi khou tou dzhena khishini vha songo pfa hu tshi khou sokou vibrate zwiṅwe zwithu vha sa ḓivhi na zwa uri mini. Vha tshi tou zama u vula fridge vha si vhona sa ḓivhi zwa uri zwo pakiswa hani mara vha tou zwi vhona zwa uri ṋama dzoṱhe dzi hone. Kha vha ḓo ri dzi hone. Vha mbo ḓi neta vha tshi ya khishini. Vha tshi vha tshi dzhena sitting room vho fhela vhone masafoni vha ḓo tou vhona nga ri ha dzuli muthu. Houḽa mufumakadzi u ḓo fara muṋe wa muthu u ḓo tou fara kha vha ḓo hanefha a thi dzuli vha ri kha vha dzule zwo itelwa vhathu. Kha ri ḓo rema ndoṱhe vhathu songo vha lisa mina vha songo ḓivhambedza na zwa mashango kha vha shango nga kuhumbulele haya maṱhanga ri riṋe ri a kona riṋe ri a kona u tshila kha ḽa ḽino shango riṋe ri a kona u tshila ri kha ḽa ḽino shango ri tshi khou ḽa miroho na mavowa ri sa khou nwa na heyi waini ri tshi khou ḓinwela maḓi mara vhathu vhana ro takala zwi khou vhudza uri arali ra vha vhathu vhane vha ḓiilisa ra vha vhathu vhane ra kona u ḓiilisa hangei kha episode ya John chapter 3 verse 3 i ri vhoṱhe vha re na fhulufhelo ḽo ḓitikaho nga henezwo vha ḓiilisa vhunga na eno ḓiilisa. Epistole ya John arali tshi ṱavhanya nga ḓivha arali tshi ṱavhanya one epistole ya John chapter epistole ya John 1 ya u thoma chapter 3 verse 3 a mbo ḓi vhala verse 3 fhedzi uri tama to topola verse 3 fhedzi ngauri already nṋe ro no vha vhana vha Mudzimu. Vhonani lufuno lwa vhana vha Mudzimu ndi lunzani lune ra vha pfi vhana vha Mudzimu. Kha vhale ṅwananga. Vhoṱhe vha re na fulufhelo ḽeneḽo ḽo ḓitikaho nga ene vha a ḓilisa. Vhoṱhe vha re na kha ri ḓo ri vhoṱhe. Kha ri ḓo ri vhoṱhe vhanna na vhafumakadzi vhaṱhannga na vhasidzana vhoṱhe vha re na fulufhelo ḽo ḓitikaho nga ene vhunga na riṋe zwa na ṋamusi ro rali ro ḓitika nga ene Yehova. Hu pfi vhoṱhe vha re na fulufhelo ḽo ḓitikaho nga ene vha a ḓiilisa vhunga na ene o ḓiilisa. Vha maṱhanga nṋe ndi khou vhudza mafhungo nga u ṱavhanya ipfi ḽa Mudzimu ndi ri vha maṱhanga vha maṱhanga vhane vha ḓiilisa vha maṱhanga vhane vha ila vha maṱhanga vhane vha sa sokou ṱanganyisa zwithu nahone nda amba nga u ila nda amba nga u ila ndi nga amba na u amba na u amba ngauri ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri dzhiani miraḓo hanei dzhieneni miraḓo ine ni kumedza vha dziphuli ni dzhie ṋamusi ni kumedze ine miraḓo ya u shumela Mudzimu. Ri ri tshi shumela nga iṅwe ra ri tshi shuma nga iṅwe nḓila musi ri mashangoni mara na ṋamusi kha ri shume nga nḓila ine musi ro no vha murenani kha ri ḓo lavhelela roṱhe zwino musi vhone ri havha vhaṱhannga hezwi vha tshi ḓiilisa vha sa nwi vha sa nwi dzinama dza musanda vha sa nwi na veini ya musanda izwi na mudzimu ndi zwa takadza mudzimu mudzimu a vha takalela hezwi zwo rali ha ḓa temptation wa ḓa mulingo ha ḓa mulingo muhulwane Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri eneo musanda vha vha vhaṱhannga vhahulwane vha vhakoma hanefho musanda wa musanda vha mbo ḓi dzhenwa nga muhumbulo vha mbo ḓi ita tshifanyiso tshihulu tsha musuku. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hezwi vha tshi isa vha tshi vhea mudavhini wa Dura fhethu khagala havhuḓi hu pfi vha ramba mahosi, makoma, tshaka dzoṱhe, vha vha maṅwalo a milayo, vhaḓivhi vha milayo na vhoṱhe dziṅanga. Ho vha ho rambiwa vhurangaphanḓa hoṱhe ha shango ḽa Babele. Kha ri ḓo rali roṱhe kha ri ḓo ri vhurangaphanḓa hoṱhe ha Babele vhurangaphanḓa nda ndi khou vhona ndi vho ndi khou vhona mulovha hafha ndi khou vhona stand hedzi ene a tshi khou tshimbila hafhaḽa Pretoria a tshi khou tshimbila a tshi khou hezwo zwa hone ndi vhona zwa zwa mudavhini wa hula vho nga ya nga vha meeting muhulu hu pfi ha ḓa mahosi na mikoma na mini vhathu vha ḓa vha kuvhangana hafha vho ḓela u hangula tshifanyiso tsha khosi kha ri ḓo roṱhe hu na vhukuma vhana vho ranga hu pfi vhakoma vhahulwane vhahulwane vha vhanna vhahulwane hu pfi vhathu vha thoma u amba zwe khosi ya vha laedza zwone zwe vhathu vha kuvhanganela zwone ya vha vhudza uri vhathu vhoṱhe vha ri kana vho khou ambiwa nga no speaker kana vho khou ambiwa nga mini I don't know mara vhathu vhoṱhe vho zwi pfa ha ambiwa pfi vhathu vhoṱhe vha nga vha khosi vha nga vha mini vha nga vha mini vha nga vha mini musi tshi ḓo pfala dziphalaphala zwi ḓo ila zwiṱiringo hu tshi ila zwihwano hu tshi ila dzimbila hu tshi ila na hu tshi ila na zwikepe tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha ḓo pfa tshi tshi khou lila hafha hezwo zwithu arali zwi tshi khou lila vha tshi pfa sound ya dzingwala na dzimini na mirumba na mini hezwo zwithu zwi tshi lila muthu muṅwe na muṅwe a re hafha mudavhini u fanela u gwadama a losha tshifanyiso tsha musuku kha ri ḓo ravhela roṱhe muṅwe na muṅwe u funa u gwadama a losha tshifanyiso tsha musuku hapfi hoyo ane a sa ḓo gwadama u ḓo mbo ḓi kutsa ṋangoni ya mulilo na zwenezwo kha ri ḓo lavhelela roṱhe uni ndi khou vha vhudza uri hezwi riṋe ri vhana vha mudzimu hezwi ri tshi funwa nga mudzimu hezwi mudzimu a tshi ri funa milingo a ri nga litshi u ṱangana nayo milingo ri ḓo ṱangana nayo vhunga Dafita u zwi amba kha 34 19 a ri maṱuku a muvhuya ndi manzhi kha oṱhe oṱhe Yehova a ḓo mu lamulela a muvhuya kha ṱori a muvhuya. Homo muthu vha tshi khou ḓivha vho kuvhangana funa Mudzimu ndi ri vha tshi khou ḓivha vho kuvhangana nga u tou rali, vha tshi khou ḓi tou kuvhangana nga u tou rali, hu pfi ha ṱavhiwa mukosi, zwiṱiringo zwa lila, dziphalaphala dza lila, zwigwana zwa lila, na madende a lila, ha lila tshiṅwe na tshiṅwe, ha dzhena dzitsimbi, hezwo zwithu zwi tshi lila zwi tou ralo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vhathu vhoṱhe vha gwatama, mara vhaṱhannga vhararu vha sala vho ima Babele. Kha ri ḓo rema roṱhe, kha ri ḓo ri vhaṱhannga vhararu vha sala vho ima. Hai vhaṱhannga vhararu vha sala vho ima, hezwi vho ima vho rali zwa kwama vharangaphanḓa, zwa kwama dzinduna, zwa kwama vhakoma vhahulwane. Vha swika vho khamusanda vho Nebukadnetsara vha ri hai, havha vhathu vhathu vha tshi gwatama, vhathu vha tshi losha, hu na vhaṱhannga vha Vhayuda hafha, hu na lushaka lwa Vhayuda, havha vhathu a vha khou gwatama. Ha pfi ndi vhone pfi ndi shaka ḽa na shaka ḽa Abednego, a vha loshi. Khosi ya mbo ḓi vha vhidza na zwenezwo uri vha vha tsini nayo. O Shadraka, Meshaka, Abednego, Damisele, hezwi vha tshi sendela. Ni ni to ita nga khole na. Habe vha ḓivha o vha o no kwatesa fhirisa mbilu. Hu pfi khosi ya to sinyuwa, ya sinyuwa le ya pfa. Hey, vhone kha vha ri ndi vha vhudze, Sathane u ya kwata arali vhone vha sa mu rereli. Sathane u ya kwata arali vhone vha sa mu gwadameli. Sathane u ya kwata arali vhone vha sa mu loshi. U ya kwata. Ndi ngazwo na ṋamusi o kwata. Vhaṅwe vha khou losela mudzimu ya havho uri a vha i loshi. Yo kwata nga maanḓa, yo kwata nga maanḓa. Mara kha vha ri vha vhudze arali vhone vha ṅwana wa mudzimu a nga vha iti tshithu. I ḓo tou tama ya vha ḓowela. Havho vhaṱhannga vha vhidziwa vha ḓa phanḓa ha khosi. Ya ri Shadraka, Meshaka, Abednego, ni tou ita nga khole na ni sa gwadameli midzimu yanga, ni sa loshe tshifanyiso tshanga. Zwino thetshelesani, arali dziphalaphala dzi tshi lila na dzingwala dzi tshi lila, hu tshi lila na madende, hu tshi lila na mini, dzitsimbi dzi tshi zwithu hezwi zwi tshi lila, arali na gwadama zwi ḓo naka. Yo tou ralo khosi ya ri zwi ḓo naka. Kha ri ḓo ralo na roṱhe. Ya ri arali na gwadama zwi ḓo naka. Mara arali na sa gwadama ni khou mbo ḓi kudzwa ṋanḓoni ya mulilo na zwenezwo. Ndi ngazwo vha tshi khou pfa vhaṱhannga vha kha 16 a vho ngo vhuya vha mu tshinyela tshifhinga. I'm telling you, vhone Saṱhane vha songo mu tshinyela tshifhinga. Vha songo tshinyela tshifhinga Saṱhane. Kha ri ḓo ralo ri havho vhaṱhannga a vho ngo vhuya vha mu tshinyela tshifhinga. Zwezwi a tshi khou tou amba uri arali na sa losha ni ḓo mbo ḓi kudzwa ṋanḓoni ya mulilo na zwenezwo. Maṱhanga vha mbo ḓi fhindula. Shadraka na Meshaki na Abednego vha mbo ḓi fhindula vha ri, Musanda, riṋe a ri tshena ḽa u fhindula ḽeneḽo ḽo vhamba. Riṋe a ri tshena, a ri tshena ḽa u fhindula ḽeneḽo ḽo vhamba. Hone ha itwa zwenezwo, hone Mudzimu washu ane riṋe ra mu rerela, hone Mudzimu washu hoyo ane ra rabela ene, u ḓo kona u ri lamulela ṋanḓoni i dugaho mulilo na u ri lamulela zwanḓani zwa uyo thovhele. Kha ri ḓo reme roṱhe. Kha ri ḓo ri u ḓo kona. Kha vha ḓo ri u ḓo kona mini vhone. Mudzimu washu a kona, u ḓo kona. Havho vhaṱhannga vha ri u ḓo kona ngori vha vho mu fhulufhela. Havho vhaṱhannga vha ri u ḓo kona ngori vha vha tshi mu themba. Havho vhaṱhannga vha ri u ḓo kona ngori vha vha tshi mu ḓivha zwa uri secretor ndi musiki. Vha ri u ḓo kona u ri lamulela ṋanḓoni i dugaho mulilo na u ri lamulela zwanḓani zwa yo thovhela. Hone a sa ri lamulela, ri vhudza ene wa thovhela ri tshifanyiso tshau tsha musuku a ri tshi gwadameli, midzimu yau heyo a ri i loshi. Kha ri ḓo rema roṱhe. Khosi ya nga no kwata, vha ḓivha ya kwata, ya kwata, ya kwata ya laedza vha vhudzedzi vha ṋanḓo ya ri dugedzani mulilo u vhe 7 times. Vha u puṱedza, vha u puṱedza. Kha ri ḓo ri vha u puṱedza, kha ri ḓo ri vha u puṱedza. Vhone mathina vha u puṱedza vha vho fhirisa na mpimo. Saṱhane nga nḓila ya kwatisa ngayo zwino u tou nga sa dipana nga goloi, o kwata nga maanḓa, o gidimela u tou nga sa ite hey hey. Vha u dugedzesa mulilo wa vha overload, wa dugesa wa vha nṱha. A nanga mathuna a kuma manna ima zwavhuḓi uri vha vha vhofhe, vha vha vhofhe, vha vha vhe vha kutse ṋanḓoni. Hezwi hezwi vha tshi khou ṱuwa navho, hu pfi havhaḽa vhanna vha tshi ri vha khou vha kutsa ṋanḓoni, ṋanḓo ya mbo ḓi ḽa vhone vha posi. Kha ri ḓo reme roṱhe. Amen. Nṋe ndi nyaka u vha vhudza ini, thumbulula vhaḽa vhanna vho tou ḓaḓa kha ṋanḓo uri vho tou sukumedzwa nga Mudzimu, a vha sukumedzela nga ngomu. Kha ri ḓo reme roṱhe. A vha sukumedzela nga ngomu. Ngani? Ngori ndo ri ndi tshi analysa mafhungo nda zwi vhona zwori vhone kha problem iṅwe na iṅwe yavho, kha thaidzo iṅwe na iṅwe yavho, Mudzimu ha vha tevhela vhone nga murahu, Mudzimu u vhone vha phanḓa. Kha ri ḓo rame roṱhe. Kha vha ḓivhe zwori vhone vha tshi sala vha tshi tshaisana na itshi problem tsho raliho, Mudzimu already o no pfuka henefho, o no fhira, o no vha phanḓa. Mudzimu o no vha phanḓa. Hu pfi ho vha ṱhanga musi vha tou zwi vhona zwavhuḓi vhuḓi zwori havha no khou ḓo ri posa, vho dzhena vha khou ḽiwa nga ṋanḓo, havha vhaṱhannga vha si hume, havha vhaṱhannga vha si hume. Vha ya phanḓa, kha ri ḓo ri vha ya phanḓa, kha ri ḓo ri vha ya phanḓa. Ndi khou nyanga u vhudzana nga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi vhone, naho zwithu zwi tshi konḓa, naho zwithu zwi tshi lemela, naho zwithu zwi tshi sumba uri vha nga fa phanḓa, vhone vha songo huma, kha vha ye phanḓa. Mudzimu washu u ḓo kona u ri vha lamulela. Mudzimu washu u ḓo kona u vha lamulela. U ḓo vha lamulela zwi si na ndavha zwo ri ṋanḓo i khou duga seven times. U ḓo vha lamulela zwi si na ndavha zwo ri ṋanḓo i khou duga haume. Hey, ha maṱhangwa ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hezwi vhana vha tshi khou ḓiwa nga ṋanḓo vhaṱhangwa na vhone vha sa nga humela murahu a vho ngo shavha vha vha na tshantsi tsho shavha ngori vho vha posa vhono mara vha dzhena vha dzhena vha dzhena. Ah, ni tenda zwo ri ngori already Mudzimu washu the creator Yesu Kristo wa Nazareta ngwana ya Juda o vhona vha phanḓa u to amba u to amba na nando vha ri nga vha ḓiphine nga Mudzimu na u to amba na nando ri cool down ya tshintsha dzi fene vha ḓo tou pfha nga vha thavhani molwa ngori havho mabannga na musi hu tshi khou fhisa hani shango hanefhaḽa thavhani hu tshi khou tou fhisa vha tou dzhena thavhani molwa zwone vho bangeni to dzhena fhedzi vha tou oh itani bangeni vha ḓo pfha vho fhola ka kuṱuku kuṱukuṱuku na dziṅwe fene dza blind nga maanḓa vha ḓo pfha tshi khou rotholela u ḓo pfha u si tsha nyaga u tenda no fhira kha ri ḓirame roṱhe hezwi mathanga a tshi dzhena ṋanḓoni vha tshi tori vha a dzhena nga ngomu ṋanḓoni a vho ngo tou konḓelela vho tou pfha vha sa zwipfi kha ri ḓirame roṱhe a vho tou pfha vha sa zwipfi ngori i sa fhisi nṋe ndi soko ḓiitisa ndo khou tswa vha soko tshavha vha soko ṱavha mikosi nga ṋanḓo i sa fhisiho vhone vhaṱhanga vha khou ḓi tshimbilela Zwino khou ntakadza upfi havha ṱhanga vha vho ḓi ambara na miṅadzi vho ambara miṅadzi yavho vho ambara na dzibadzhi vha khou ḓi tshimbilela ende a si vhaṱhanga vha tshiskopo upfi vha vha na mavhudzi avho vha khou ḓi tshimbilela mara ṋanḓo i sa vha iti tshithu kha ri tori mulilo u sa vha iti tshithu kha ri tori mulilo u sa vha iti tshithu vhone hoyo mudzimu ane ra vha naye hoyo mudzimu ane ra mu shumela hoyo mudzimu ane ra khou mu rabela arali vhone vha ngoho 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 vha tshi khou mu fhulufhela arali vha muthu ane vha a ila arali vha muthu ane a tevhela u ḓo kona u vha lamulela zwi si na ndavha zwa tinyimeleke vhaṱhanga vha vhona vhaṱhanga a tshi khou ḓi tshimbilela a si na ndavha vha tshi khou ḓi tshimbilela nga ngomu ṋanḓoni nga ngomu ṋanḓoni musanda upfi musanda vha ṱavhanya u lavhelesa ndi a vhona vha vho ṱavhanya u lavhelesa vha ḓo tou vhona mulilo u tou vha kherukanya u tshi vha laṱela ngei hezwi vha tshi lavhelesa vha wana maṱhanga vha tshi khou tshimbila kha ri tori vha tshi khou tshimbila kha ri tori vha tshi khou tshimbila a vhone hoyo mudzimu washu u na maanḓa hoyo mudzimu washu a kona vha wana maṱhanga a tshi khou tshimbila nga ngomu ṋanḓoni Musanda vha vhudzisa kha vhe vha vha navho afha vha ri hey magwata he vhana na ro ngo posa vhanna vhararu na vhathu vha ri ro posa vhanna vhararu thovhela vha ri why why ndi tshi khou vhona vhanna vhana vha tshi khou tshimbila nga ngomu ṋanḓoni hone ṋanḓo i sa vha iti tshithu why mara hoyu muṅwe wa vhuṋa u tonga ndi mukololo wa ṱaḓulu kha ri ḓo ralo nga roṱhe tolo vha tshi ṱavha mukosi vha ri Shadrach Meshach Abednego Shadrach Meshach Abednego ithani ngeno vhaḓinḓa vha Mudzimu kha ri ḓo rame roṱhe ithani ngeno vhaḓinḓa vha Mudzimu hano maṱanga ndi tenda uri a ngei nga fhasi nga ngomu angei nandoni a tshi khou tea chorus baba vha thembe yawo khosi vha thembe yawo baba vha thembe yawo baba vha thembe yawo khosi vha thembe yawo khosi vha thembe yawo vhangasibuye vhandutshela vhangasibuye vhandutshela vhangasibuye vhandutshela vhangasibuye vhandutshela vhangasibuye Vha wana mavhudzi avho a songo swa, vha wana miṅadzi yavho yo dzula zwavhuḓi. Hezwi vha tshi sendela tsini navho vha tshi phuphuledza uri vha pfe munukho wa mulilo, vha pfa vha sa pfi tshithu. Na munukho wa mulilo u sa pfani. A no matter how the problem is, a zwi na ndavha uri problem yo hula hani, a zwi na ndavha ndi ya lushaka-ḓe, a zwi na ndavha zwo no no ita, i nga vha yo ḓa nga tshikhuwa kana yo ḓa nga tshivhuru kana yo ḓa nga tshizulu. Hallelujah, my God. And the word God must have a Vhone hoyu mudzimu washu, hoyu ane ra mu rabela, hoyu mudzimu washu u ya kona, u ya kona u ri lamulela zwi si na ndavha zwori ndi thaidzo-ḓe, u ya kona u ri lamulela zwi si na ndavha zwori yo thoma lini, zwi si na ndavha zwori ndi ya muṱani, ndi ya mushumoni, zwi si na ndavha zwori ndi ya muvhilini, zwi si na ndavha. Hey, vhanzhi vha huma dzimphuni ndi vha ndi tshi khou pfa matsotsi o rembuluwaho. Mukegulu vha tshi ri nda ndi tshi tshimbila hone, nda ndi tshi tshimbila fhethu ha dzi criminal. Na vhone vha tshi vho lavhelesa ndi tsotsi vha i vhona uri ya vha pfa vho khou zwi Baba vha tendela, Baba vha tendela, Namusi ndi tshi lavhelesa problem, namusi ndi tshi lavhelesa thaidzo, namusi ndi tshi lavhelesa problem nga maanḓa maanḓa arali ndi tshi khou sendela tsini tsini na nṋe. Ndi tshina tshithihi vha ḓo tou tama vho vhone vha ḓo tou tama vho sima ndi nga ngomu thaidzoni mara vha tama vho arali vha tenda hoyo mudzimu the wene ri khou vha vhudza ngayo, arali vha tenda hoyo mudzimu nga nḓila ine ra khou amba navho ngayo, vhutshilo havho vhu ḓo tonga sa muvi vhutshilo havho vha sa nḓivhi vha nga tou ri tshivhimo vhone kha vha ndi vha vhudze hone musidzanyana nṋe ndi dzhia zwiṅwe zwithu nga khae ndi a lavhelesa taimbelela kuti gonga bavu kuti ri ndoitwa nga havhaḽa ndoitwa nga vhane vha tshi ya wa thoma wa songa ndi makhadzi wa vha ri na vha ḓo tovhona nga ndi pukwana ndi mudza tshiri vhutshilo anga nga tori ndi muvi ya nga tori ndi to fa vuwa ha ḓo rana roṱhe arali na musi ndi khou vha vhudza vho mme a sina ndavha zwo thaidzo yo ita hani, a sina ndavha zwo yo thoma lini, a sina ndavha zwo i khou fhisa u guma gai, a sina ndavha zwo none sathane o kene vho guma gai, a huna tshine a ḓo ita tshone. Hangeni musi Vhaisiraele vha tshi khou dzhia shango, vha tshi khou dzhia shango ḽo konana, musi vha tshi khou ofha vhainaki, vha tshi khou ofha maduna nga zwiṅwe zwithu na tshithihi na nṋe na na ṱhanu na nthihi, vha tshi khou ofha vha tshi ri vhona ri vhona na vhaina na vhainaki mitsheṱo ya tsini na miḓi yone i guma nṱha ndi yo fhaṱiwa vhukuma, nahone havho vhathu vha tshi ri lavhelesa riṋe riṋe ri tonga dzinzie na vhone vha tshi ri sedza u tonga mara Kalebe Kalebe kha ri ḓo ri Kalebe Kalebe a ri nḓarieni nḓarieni ri dzhia shango ḽeneḽo u kona ri ḓo zwi kona. A ḓo rana roṱhe go to take that land. Ndo pfa ṅwana nga tshinkwa I'm sorry. A to sokoto I'm sorry fhedzi a ndi khou pfarela. Ene o ḓibvela a ḓitakalele a ḓivhe vha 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 vhudza vha ri a ene mudzimu wawe u a kona u mulamulela. Arali kana vha tshi khou tou vha thi ḓivhi ngori kanzhi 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 tshizwa vhathu vha khakhelana na vho hayani nga mini khamusi o tou khakha fhedzi musi a tshi uri baby. Nṋe ndi rengela na zwiṅwe zwi si nda sa humbele ene a swika a ri sorry a fhumule a fulufhedzee kha mudzimu ane ra khou rabela ene. Hoyo mudzimu ane ra khou rabela ene hafha henefha kha ri ḓo ri henefha kha ri ḓo ri henefha kha ri ḓo ri henefha. Ndo no ṱangana na dziṅwe dzi problem nda tshi ḓivha zwa hezwi a zwi koni nga nṋe. Nda imba lwo luimbo baba vha tendela baba vha tendela baba vha tendela baba Ndi Mudzimu ane ndi Mudzimu ane a ri lwela, Mudzimu ane a ri lamulela. Vhaisiraele vho zama nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha uri vha tevhele Vhaisiraele musi Vhaisiraele vho vhofhololiwa vho bva shangoni ḽa Egipita. Hezwi vho bva shangoni ḽa Egipita, Vhaisiraele vha vha tevhela, vha vho wana Vhaisiraele hezwi vha vho wana vha lwanzheni na ngei Vhaisiraele vha tshi tshena lwanzheni na Vhaegipita vha tevhela. Kha ri na ndoṱhe. Ndi kine vha vhudza nga nṋe matshelo na ṱola vhaloi vhoṱhe, vhaloi vhoṱhe na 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 zwigevhenga zwoṱhe na vhahoi vhoṱhe na na vhoṱhe vhatongoli vhavho vho no khou vha tevhela musi vha vha nḓuni ya Mudzimu. Ndi khou vha vhudza uri vha vha lavhelese ṋamusi, ḽiṅwe ḓuvha vha tsha ḓo dovha vha vha vhona. Ndi khou tou vha vhudza a vha nga ḓo vha vha vhona. Vha ri tevhela vhaloi musi ro ḓa kerekeni, vha ri tevhela vho Sathane musi he u a tevhela the devil ha humeli muthu. U a tevhela mara ndi khou vhudza uri kha vha ḓo dzhia mafhungo ane nda khou vha vhudza one vhone vha ḓo mu vhona vhone vha ḓo vhona vha ḓo vha ḓo vhona Jehova washu a tshi ḓo mu balanganya a mu balanganya vha wana muṱavha vhone vha fhira nga homaho. Kha ri ḓo vhalela roṱhe. Kha ndi ḓo vhalelwa ḓi. Kha ndi ḓo vhalela Exoda kha ṱavhanya ambalele Exoda Exoda chapter 14. Exoda chapter 14. Ngo ḓo ṱavhanya ṅwana nga 14 ambalele 11. Thoma kha 11. Ah, anthomele kha a i thome kha 13 madume. Genesis chapter 14 verse 13. 13 to 14. Exodus chapter 14 verse 13 to 14. Mushe a fhindula vhathu avho a ri, Ni songo ofha. Ni songo ofha, fear not. Ndi hone ṋamusi ni tshi ḓo vhona Yehova a tshi ni tshidza. Ndo vha ndi khou amba na muthu muṅwe na muṅwe a re fhethu fhano, a re na problem, a re na thaidzo ine u tou lemela to rali. Ndi khou vha vhudza uri fear not, vha songo ofha. Kha vha ḓo vhudza muthu a re tsini navho vha ri vha songo ofha. Vha songo ofha, vha songo ofha. A zwi na ndavha yo ḓa nga mini. Kha vha dovhe vha mu vhudze vha ri vha songo ofha. Kha vha kha vha. Mushe a fhindula vhathu avho a ri, Ni songo ofha. Ndi hone ṋamusi ni tshi ḓo vhona Yehova a tshi ni tshidza. Today, ndi hone ni ḓo vhona, ṋamusi ndi hone ni ḓo vhona Yehova a tshi ni tshidza. Ngauri vhenevha Vhaegipita vhane na khou vha vhona ṋamusi. Ngauri vhenevha, kha ri ḓo ri vhenevha. Vhathu vha ḽino shango vha a thina. Tshiṅwe tshifhinga vha a dinalea, nṋe nda tou zwo yo, hovhu muthu vha khou nndengisa, hezwi zwithu zwi khou nndengisa. Hu na zwithu zwi no lengisa, hu na zwithu zwi no bora, hu na zwithu zwi no bvisa. Zwiṅwe zwa nga zwi sa vha netisa na nga dzithabelo, mara today ndi khou vhudza uri vha songo ofha. Vha songo ofha. Ya. Ngauri vhenevha. Ngauri vhenevha Vhaegipita vhane na khou vha vhona. Yeneyi thaidzo ine vhone vha khou i vhona ṋamusi. A ni tsha ḓo dovha na A vha tsha ḓo dovha vha i vhona. Ee. Yehova u ḓo ni lwela. Yehova u ḓo ni lwela. Inwi ni ḓo fhumula. Good. Yehova u ḓo ni lwela, inwi ni ḓo fhumula. Kha vha ambe na tshanḓa tsha u ḽa vha ri Yehova u ḓo ni lwela, inwi ni ḓo fhumula. A mbo ḓi mbalela ṅwana vha mbalele henefho kha Exoda, a mbo ḓi ambalele verse, ambalele verse, verse verse 23 to 28. 23 to 28. Vhaegipita vha tevhela, vha dzhena vho vha sala murahu vhe na dzimbizi Vha- Vhaegipita vha tevhela, kha ri Vhaegipita vha tevhela. Vhaegipita vha Kha ri Vhaegipita vha tevhela. Vhone nṋe hezwi hezwi zwithu ndi a zwi nyala. Vhathu vha vhana vha Mudzimu vha shavha vha ḓa murenani. Nga maanḓa maanḓa vho ḓa fhethu fhano Apostolic Unity vha ḓa vhe na problem vha tshi khou itela uri problem dzavho dzi balangane. Heiḽa problem ya tama vha tevhela kha vha ḓi vha vhudze i ḓo ḓisola. Problem ino vha tevhela fhano kha unity i ḓo vha i ḓo ḓisola. Henefha i ḓo vha i ḓo ḓisola kha vhana. Vhaegipita vha tevhela, Ya. vha dzhena vho vha sala murahu vhe na dzimbizi dzoṱhe Ee. dzavho na dzigoloi dzavho na vhanameli vha dzimbizi dzavho. Yes. Vha dzhena vhukati ha lwanzhe. Ya. Nga maḓautsha Yehova a lavhelesa Vhaegipita e kha mulilo na kha gole ḽo imaho, a piringanya mmbi ya Vhaegipita. A litsha milindi ya dzigoloi dzavho ya redzemuwa, Yes. a dzi tshimbilisa hu sa konadzei. Kha ri a dzi tshimbilisa hu sa konadzei. Eh? Zwo itea nga tshifhinga kha ri nga maḓautsha. Nga maḓautsha. Kha ri nga maḓautsha. Ni khou a he ni songo vhilaela maḓautsha a khou ḓa. Hu pfi nga maḓautsha musi vha Vhaegipita vha tshi khou tevhela Vhaisiraele nga maḓautsha Mudzimu a lavhelesa vha Vhaegipita e kha gole na nga mulilo a vha lavhelesa a vha lavhelesa kha vha ri ndi vha vhudze Sathane ane khou vha tevhelela he problem ine khou vha tevhela ḓuvha ḽa ṋamusi God my God Mudzimu washu u khou i vhona ende u khou vha vhona. Kha vha Vhaegipita vha ṱavha a khou ḓi tshimbidza ndi musi a khou ḓi tshimbidza u konḓaho vha tou zwi vhona uri goloi hedzi a tshi khou tsiremuwa ngo tou funa hedzi goloi havha vha vhala vhathu vha ḽa mudzimu vha ri he kha ri shavhe Vhaisiraele vha lamulelwa nga Yehova Yehova u lwa na riṋe kha ri ṱoḓa mendothe Sathane u ḓo vhuya a tou zwi ḓivha zwo ri vhone musi vha tshi khou tshila kha heḽinoni shango vhone vha lwa vha mudzimu ende mudzimu Sathane ya munyala kha vha U lwa na Vhaegipita. Ndi hone Yehova a tshi amba na Mushe a ri, Ya. Zwino imisa-ha tshanḓa tshau kha lwanzhe uri maḓi a humele kha Vhaegipita. Zwino imisa-ha tshanḓa u kha lwanzhe uri maḓi a humele kha Vhaegipita. Kha ri ṱoḓa mani roṱhe. U ni tshi vhona musi no ima henefha, a ri vhorangedza nda ri nda, a ri vhorangedza nda ri ndo. Vha ri kha vha imise tshanḓa, kha vha imise tshanḓa uri problem kha vhana vhavho vha re henefho masiari a ṱola nga musi dzi humele hune dza bva. Haleluya. Ndi khou preacha vho tou rali. Dziṅwe dza tshuri madekwana dzi na musi dzi ḓo vha dzi hayani. Dziṅwe dza phele dzi ḓo vha dzo xela. Dzi tshi khou shango sokou shoma ila na maṱaka. Haleluya my God. Kha vhale ṅwana. Imisa tshanḓa uri maḓi a humele kha Vhaegipita. Mushe a mbo imisa tshanḓa tshawe kha lwanzhe. Yes. Maḓi a huma ḽi tshi vhotsha. Maḓi a huma ḽi tshi vhotsha. Vhaegipita vha tshi shavha vha yo ṱangana nao maḓi. Yehe. Yehova a vha sukumedzela ngomu lwanzheni. Vha ḓo tou ṱangana nao kha ḓo na ndoṱhe. Vha mu vhudze Sathane a vha songo tevhela vha ri iwe u ḓo ṱangana na Yehova. A nga Yehova a tou pandamedza swina ḽi ḓo ṱangana naye. A ḽi sukumedzela maḓini. Ndo vha vhudza uri havhaḽa vhanna vho vho shaka nga mashaka na bende vha thi tuteka zwa uri vho tou tsokotoko. A vho ngo tou vhona nga mistake vho tou sukumedzela mudzimu dzhenani hafha na nḓuni uri ni tukisese. Vha vho i vha sedzesa nga mbili. Kha ri vha vho i vha sedzesa. Vhewe zwithu arali muthu ono vhaisala kana muthu a tshi khou nyaka u tou zwi itesa u a zwi itesa zwa fhira mbilu. Nṋe ndi khou amba ḽiṅwe ḓuvha nda ri vhaṅwe vhafumakadzi ane vha tshi ḓuvha u ya tama muṅwe a tshi vho dzula zwavhuḓi na munna wawe vhone vha khou zwi konisa ane sokou pfa maseo fhedzi vhone vha sokou sea mukhala wavho vha ita unga khonani na khonani. Nṋe ndo ndo tou ya vho mukatshevho vha ṱuwa vha ya hanefhaḽa vha tshi swika havhaḽa vhukatshelo kha vha nyiseho hone vha tshi swika ndo ḓisa hoyu u tama vho vha muṋe vho mulalo vha tshi swika hafhaḽa na vhaḽa vhuṱeḓula vha bvisa teaspoon vha bvisa na luṅwe luvhanda nyana lwo ṱangana luno nga ludala na lutswuku vha ri ni khou zwi vhona vhananga u khou zwi vhona a swike a to ri enyana ndi gume hafha a ri a vha tshengele tie houḽa ngori u khou nyaga lufuno luhulu kha ri ḓo rame ndoṱhe u khou nyaga lufuno luhulu lune ndo lu vhona a thi lu vhona ndo khou funa lu tshi fhira na lwa houḽa o mu isaho kha ri ḓo rame ndoṱhe a tshi swika a mu ḓi ri fu kha ri ḓo ri fu heḽa ḽi ḽe pfi fu ḽe vhuya ḽo ḓala a ḽi ri tieni phuthu a swika a ri kha dede tie houḽa munna ngo vhuya holo du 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 khopi khopi yanga tsha dovha vhuyela nḓuni a mu ḓi dzula henefho thola vingo tshaya munhu o sokou dzula ḓuvhani ha tsha ḓivha ḓuvha ha tsha pfa ḓuvha na murotho vho sokou dzula ḓuvhani vho itiwa ndi vho sokou Hey, ni tshi vhona vhaṅwe vhanna vha si tsha humela murahu ḓoroboni ni tshi vhona vhaṅwe vhanna vha si tsha ḓivhalea ni tshi vhona vhaṅwe vhanna vha si tsha kona no vhofha vhuruku bada yone i tshi vho fhelelwa matungo ni ḓivhe uri vhaṅwe vho khakhiswa nga vhafarisi vhavho vho itesa vho zwi itesa kha ri vho zwi itesa kha ri vho zwi itesa vha zwi itesa vha ḓo tshinya vho zwi itesa vho vha mbo ḓi tshinya na musi muno soko mona mona na vho dzi sa tsha u ḓivha vha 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 grebe vha khou ḓi humbula ni khou amba mashau kha vha ri ya vhuvhili mudzimu washu hoyo mudzimu washu u ya kona u ri lamulela hoyo mudzimu washu u ya kona kha ri ri u ya kona kha ri ri hehe u ya kona Mudzimu washu ya kona u lamulela. Ambalele Isaya 43. Yesaya 43 verse 1 to 3. Yesaya chapter 43. Kuṱavhanya kha mbalele ndi khou nyanga u thatha. Yesaya 43. Yesaya chapter 43 verse 1 to 3. Vha ri Mudzimu washu u ya kona musi ri maḓini, u ya kona musi ri muliloni, a u nga ri iti tshithu, vha ḓi ḓiwana ri khou tshimbila. Vho i vhanga problem mara u sokou ḓi ita kufunze kuti naro u wana na ṅwaha. Vha ḓi wana ndi khou shutha ndi khou fhira ndo ḓi takalela ndi sa ipfi. Na zwone kana no problem ndi futhi i sa nkwami. Zwino ene Yehova we a u sika. Ee, ene Yehova we a u tshidza ṅwananga. Enewe Yakobo. Enewe vhone vho Flosi, vhone vho Janisi. Ini ini. We a u vhumba. Hoyu we a u vhumba, the creator. Enewe Israele. Enewe Israele. U amba uri. Ee. U songo ofha. U songo ofha. Ngauri ndo u phulusa. Ndo u vhidza nga dzina ḽau. Ḽi pfi kene mani u songo ofha. Kha ri uri u songo ofha. Vhathu vha nyofho ya bora vha nyofho dzi a bora vhathu nga nyofho vha songo dzhena na fhethu vha songo dzhena zwiṅwe zwithu vha sa zwi ite nyofho dzi a bora ende na Mudzimu ya dzi nyala. Vha songo ofha. Fear not. Kha vhane. Zwino ene Yehova we a u sika, enewe Yakobo, we a u vhumba, enewe Israele, u amba uri, U songo ofha, ngauri ndo u phulusa, ndo u vhidza nga dzina ḽau. Ndo u vhidza nga dzina ḽau. U wanga. U wanga. U tshi dzhena maḓini, ndi na iwe. Hezwi u tshi dzhena maḓini ndi na iwe. U tshi wela milambo, a u nga kumbiwi. U tshi wela milambo a u nga kumbiwi. U tshi tshimbila vhukati ha mulilo a u nga swi. Ndi vhukati ha mulilo sa Shadraka na Meshaka na Abednego a u nga swi. Kha vha ḓo ri a u nga swi. A u nga swi. Khavhu a i nga u fhisi. Khavhu a i nga u fhisi. Ngauri Nṋe Yehova ndi Mudzimu wau. Ngauri Nṋe Yehova ndi Mudzimu wau. Mukhethwa wa Israele ndi Mutshidzi wau. Ndi bvisa ḽa Egipita na ḽa Kushi na ḽa Seba ndi tshi rengulula iwe. Khou ṱhogomele. Hu tshi dzhena maḓini ndi na iwe. U tshi wela mulambo a u nga u kumbi. Tshi dzhena muliloni khavhu ya mulilo a i nga u fhisi. A i nga u iti tshithu. Ndi uri nṋe ndi tshi dzhena maḓini hoṱhe hune ra dzhena, hoṱhe hune ra dzhena. Zwoṱhe zwine ra ṱangana nazwo ri nga nṱha hazwo. A ri ri nga nṱha hazwo. Vha shushedzwa nga hezwo zwithu, vha shushedzwa nga hezwo zwithu. Ndi khou tou zwi khantsela ṋamusi uri fhasi nga nyimele fhasi. Fhasi nga nyimele fhasi. Ndi vhone nyimele i khou bva ḓuvha ḽa kovhela. Zwo bala nga ndi khou fhedzisa nga mafhungo. Marko chapter 4 verse 35 30 41. Tshi dzhena maḓini khou fhedzisa nga one the last one. My last chapter. Marko chapter 4 verse 35. Marko chapter 4 verse 35 41. Nga madekwana a ḽeneḽo ḓuvha a vha vhudza a ri, Kha ri wele seli. Kha ri wele seli. Fu dzula fhethu nthihi vhane vha Mudzimu musimani a fhethu hu dzula fhethu nthihi. Kha ri wele seli. Vha onesana, vha onesa vhathu vha ṱuwa nae e henefhaḽa gungwani, na maṅwe magungwa a mu fhelekedza. Vha onesa vhathu vha ṱuwa nae e henefhaḽa gungwani. Ha vuwa tshiḓumbumukwe tshihulu tsha ḓumbu. Yes. Tsha hashela magabelo gungwani, gungwa ḽa ṱoḓa u ḓala. Huno ene o vha e thungo ya murahu ngomu gungwani o eḓela kha tshisiamelo. Yes. Vha mu vusa vha ri, Mufunzi, naa a u zwi londi ri tshi lovha naa? Ene a vusa a vuwa a kaidza ḓumbu, a amba na maḓi a ri, Fhumula, u ri tshete. Yes. Huno ḓumbu ḽa fhumula, ha vha na u dzika huhulu. Yes. A mbo amba navho a ri, Naa ni ofha hani? Yes. U sa tenda haṋu ndi hungafhani? Vhone vha ofha nga nyofho khulu, vha vhudzisana vha ri, Naa ndi nnyi uyu ane na ḓumbu na maḓi zwa mu pfa? Hallelujah. Naa ndi nnyi uyu? Kha ri tou ri amen roṱhe. Naa ndi nnyi uyu? Kha ri tou ri naa ndi nnyi uyu? Naa ndi nnyi uyu ane na ḓumbu na maḓi zwa mu pfa? Hei, musi vha tshi khou wela, vha ḓo vha tshi khou wela khe vhaḽa, vho tou vho tou vha vhudza uri kha ri welele hafhaḽa seli, kha ri welele seli. Musi vha tshi khou wela, tshikepe tshi tshi khou tshimbila zwavhuḓi, tshi tshi khou tshimbila zwavhuḓi, tshi tshi khou tshimbila zwavhuḓi, mara ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri na zwiṅwe zwikepe zwa zwo fhelekedza, mara hafha kha hetshi hu pfi Yesu na ene o vha nga ngomu, o a nga ngomu kha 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 sithi ya murahu, back seat, nahone o ḓi eḓelela. Kha ri tou ri amen roṱhe. Ha vuwa tshiḓumbumukwe tshihulu tsha ḓumbu. Vhone kha vha ri ndi vha vhudze, ro dzhena kha hounoni ṅwaha. Kha ri tou ri ro dzhena. Ro dzhena. Kha ri tou ri ro dzhena. Ri ṱuwe ri khou tshimbila zwavhuḓi. zwavhuḓi nga maanḓa vha ḓiwana zwa zwino khamusi zwi khou ita zwi khou ita vhuṱani zwi khou ita mishumo zwi khou tshimbila na vhone vhaṋe vha khou tou uri I'm blessed this year ndo khou fhaṱutshedzea kha hounoni ṅwaha mara ndi khou vha vhudza uri hoyu mudzimu washu u a kona uri namulela ndi khou vha sumbedza musi u sathu vha na zwiṅwe zwo no iteaho uri zwezwo zwi tshi khou tshimbila zwavhuḓi na heḽo gungwa ḽa vhafunziwa ḽa ḽi khou tshimbila zwavhuḓi nahone na ngeno murahu hune vha bva hone vha vha khou bva ḽa zwinkwa zwiṱanu na khovhe mbili vha vha khou bva inzhe huṅwe vha khou ḓi zuwa henefha hafhaḽa fhethu vha tshi khou ḓifha khou itani gungwa ḽi tshi khou tshimbila gungwa ḽi a ḓifha mani kha ri gungwa ḽi a ḓifha ani fanela khou ri tshimbila makotshokotsho ḽi vha ḽi maḓifha zwavhuḓi kha ṱere na ndote vha henefho fhethu no khou ḓifha zwezwi zwi tshi khou ḓifha zwi tshi khou takadza sathane u ya zwi nyala zwi no ḓifha sathane u ya zwi nyala hupfi ha mbo ḓi fuwa tshiḓumbumukwe tsha ḓumbu tshihulu tsha ḓumbu tsha hashela magabelo nga ngomu ha fuwa tshiḓumbumukwe tsha ḓumbu tsha hashela magabelo nga ngomu henefho muṱani wavho u no khou tshimbila zwavhuḓi nga u tou ralo sathane wa hashela mafhungo henefho mushumoni wavho hune zwi khou tou ḓifha vha tou rali sathane wa posa zwithu vha wana ni khou sokou filingana henefho no khou ḓifha sathane wa posa zwithu muṱani wo thuliwa wa wana no sokou ṱanganana hu si tsha ḓivhalea ho vuwa tshiḓumbumukwe tshihulu tsha ḓumbu injowenjowe hu si tsha vhonala zwori zwi khou tshimbila zwi tshi ya gai nahone zwo thoma gai vha ri vha vhudza masiari ḓuvha ṋamusi kha vha vuse Yesu kha ri ḓo ndoṱhe vha songo vhuya vha ṱuwa vha ya malume vha songo vha ṱuwa vha ya gai vha songo vha ṱuwa vha gai vhone kha vha vuse Yesu kha vha vuse Yesu vha ri murena a u zwi londi na ri tshi lovha a u zwi londi na zwa muṱani wanga a u zwi londi na zwa vha mushumoni wanga a u zwi londi na Yesu Kristo a vuwa kha ḓo ri a vuwa ndi nda Israele a ḓivhi khofhe ku to lindela fhedzi uri vhone vha mu vuse vha ri a vha zwi londi na a vha zwi londi zwa ṅwananga hoyo o feila mahoḽa na mahoḽa o fe na mahoḽa o feila vha ri baba a vha zwi londi na kha vha ḓo thatha problem iṅwe na iṅwe iṅwe na iṅwe ine vha khou i vhona thungo dzavho vha thathe vhaṅwe vhafumakadzi vha rembuluwa mani vho vhona hu tshi salela vhanna nga murahu vha tshi khou ḓi dia matiti vha tshi khou ḓi fheleledza vhugemo ḽavho kha vha mukwame vha eḓela vha eḓela madekwana baba a vha zwi londi na u ḓo muvhona u ḓo litsha vha songo amba naye vha tshi bia tsha dzinyaka ndi a ḓa nwa ndi songo wana ndi si khou tshimbila ndi tshi vho neta dzi a ndemela a vha zwi londi na Yesu Kristo a vuwa a kaidza tshiṱhumbu na thumbu hu pfi a vha no tsika hulu hafho munhu a tori tshete a sina ndavha zori problem i khou itisa hani a sina ndavha ṅwana u khou lila vhusiku a sina ndavha hu khou ita mini hu na vhulwadze a sina ndavha hu na mini zwino khou itea vhone kha vha vuse Yesu fhedzi vha soko ri baba a vha zwi londi na vha ḓo wana u ḓo vuwa murena kaidza problem yeneya a vha na u tsika hulu hafho munhu a tori tshete baba vha tembea baba vha tembea baba vha tembea ndi khou livhuwa mudzimu nga mafhungo haya nga masiari a ḓuvha ṋamusi ndi bvesa ndela ndi kha ḓivha ndi khou dzi gouta a ri khou nyanga u tshinya tshifhinga no ita mini vho kha ri dzhia ane kha vha ambe no ita tshifhinga vho kha ri dzhia ane kha vha ambe na ane nga thungo vha ri kha ri dzhia ane vhathu vha mu vhudze vha ri mudzimu washu u a kona uri lamulela kha takuwe ri kha thabelo.